Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini nailaiwnai haino hai chini current affair of India. Chwng nailaiwnai tini 100 ni simi, 101 ni simi chwng nailainai. Chwng thanai part o nailaikha 100 jora, chwng tini 101 ni simi chenglainai friends song. Friends song naidi, chini 101 number, 101 number. Recently, Atal Community Innovation Center has been launched in. Koyek dino Atal Community Innovation Center kaisa launch khlai rwkha bo jagao New Delhi, New Delhi, friends song. Apore chini 102 number, 102 number ni question tongo, Chandrayaan 2 has been launched by which rocket? Chandrayaan 2 ni je launch khaimani bo rocket ni swngo o jaga o. Rocket GSLV MK 3 MN. Friends song, o rocket mung omo bini answer. Oboni full form tongo friends song, abo next o video rwano. Hinkhe friends song, thanaio chwng tamo naikha, Chandrayaan 2 ni lander buphuru khainai abo chwng naikha friends song. Hinkhe oro o Chandrayaan 2 buphuru launch khaijak hwnkhe friends song, omo kaisa sai rwsano 20 July. Friends song, o thanai 20 July o omo khlaijakmani, 14 July o wngna tongmani, 20 July o launch khaima rwkha, kunu technical problem ni karone. Tarpore chini 103 number, next, which team won the IPL 2019 final? Chini thanai 2019 ni final, or je 2019 ni je IPL ni final o sabo jidikha ba kwplai wngkha hinkhe Mumbai Indian, Mumbai Indian. Runner sabo wngkha friends song, Chennai, he da, Chennai. Arpore friends song, chini 104 number, what is the name of new Android version? Tamo new Android version launched by Google, launched by Google, Google ni dara launch khaijaka on buphuru August 22, August 22, August 2019. Thanai 22 August o launch khairwjaka new Android version. Saboni dara launch khaijaka, Google, Google song launch khairwkha, tamo abo wngkha Android 10. Friends song, right answer Android 10, mukhosto khlaina rwdi ba muitu khaina rwdi friends song. 105 number, which court has agreed to examine validity of new triple talaq law? Friends song, bo court hinwi sao oro. Tamo triple talaq law, mane tin talaq ni je Muslim rok ni je tin talaq ni je choli tongmani omo friends song. Bo court Supreme Court o. Buphuru bini validity examine khainani validity busa 23 August, 23rd August 2019 friends song. Chini next tongo 106 number. Who will be replacing Sanjay Bangar as India's new batting coach? Sanjay Bangar batting coach bo replacing wngmani jagao sa phainai hinkhe Vikram Rathore, new batting coach, friends song. Jika Vikram Rathore. Tarpore 107 number, which company has recently bagged title sponsorship right for Indian cricket team for 5 year? Indian ni je cricket team no 5 year jora twi je sponsorship khlai tonkha, sabo hinkhe bo company hinkhe, which company mane Paytm. Friends song, Paytm, chwng chini India ni dress rogo Paytm ni ugo rwjak, logo rwjak nuknai friends song. Apore sponsor khaimani bagwi no. Apore 108 number, which Union Ministry, which Union Ministry, Union Ministry mane Union Ministry doptor has recently declared, has recently declared ocean energy, ocean energy has green power, mane somudrik je power ba energy power, tamo declare khaikha Union Ministry, hinkhe tamo Bo Union Ministry hwnkha khe Ministry of New and Renewable Energy. Tamo ministry, bo ministry hwnkhe New and Renewable Energy. Friends song, bo tamo khwlaikha Ocean Energy as Green Power. Buchikha? Apore 109 number, friends song, chini next. Which state has top this year? This year mane o year o state rooftop solar attractive. Tamo solar attractive index, Sorol. Oro Sorol rijak. Bo state top khlaikha rooftop solar attractive index ni. Hinkhe oro rijak answer Karnataka. Bo state hinkhe Karnataka, second sabo khlaikha Telangana, third Gujarat, fourth tongo Andhra Pradesh. Chini next number naidi friends song. How much amount was given by India to Nepal for housing reconstruction? Housing reconstruction ni bagwi India Nepal no bwswk amount rwkha hinwi swngo hinkhe NPR 2.45 billion, 2.45 billion rwjakha housing scheme ni bagwi India Nepal no. Chini next naidi friends song, next tongo 111, 111 number. Naidi friends song, recently Amazon opened its largest campus building globally in which city? Chini Amazon norok jotono sai mano open khlai rwkha kaisa largest kotor campus building. Abo wngkha globally, mane globally mane world ni bagwi no omo. Bo city o hinwi sao, hwnkhe bo jaga answer Hyderabad, friends song, Hyderabad o. 112 number, which was the Homeland Security 2019 conference held? 2019 conference held bo jaga wngkha, friends song, where was hinwi sao o jaga, buphuru, bo jaga New Delhi, New Delhi, friends song, right answer. 113 number, which state top in Composite Water Management Index? Water Management Index, Water Management Index ni composite khaitini, compose khaitini kun state ba bo state top wngkha, hwnkha khe Gujarat, friends song, Gujarat. Right answer. 114 number, where was the fifth Indian to Nepal Joint Commission meeting, Joint Commission meeting, friends song. India to Nepal, India bai Nepal Joint Commission meeting 2019. Bo jaga wngkha Kathmandu. Kathmandu mane Nepal ni rajdhani, Nepal o nongo. Buphuru 21 August, 21st August 2019, friends song, right answer. Oro jodi time swngkha khe time phainai, aro date swngkhe date, ar state ni country, country, ar jaga ni mung khe jaga ni mung oro, friends song. Chini next tongo 115 number, friends song, naidi. The first World Youth Conference on Kindness was held in. Tamo the first puila World Youth Conference wngkha, naidi, wngkha bo jaga o India o, friends song, India o. Sabo bono inaugurate khaikha Ramnath Kovind, chini President Ramnath Kovind. First bo World Youth Conference khlai rwkha. Bo dino 23 August 2019. Friends song, o jaga koyekta phaimano, buphuru ba bo jaga ba sabo inaugurate khaikha, obwtwi phaimano friends song. Abagwi norok buchiwi kaham khe khwnai pordi. 116 number, friends song, India conduct anti-satellite test on. India conduct khaikha, friends song, anti-satellite test, anti-satellite test khaikha. Satellite in March, satellite in March 2019, 2019 o. Bo ko, bo satellite hwnkhe Microsat R, Microsat R. Friends song, buphuru 27 March, 27 March 2019 o. Friends song, chini next tongo naidi, 117 number, 117, 117 number. Which state announce, which state announce khaikha 500 crore, 500 crore to develop Puri, Puri. Friends song, Puri, Puri to jotono khwnao motamuti famous jaga sara world as World Heritage City, World Heritage City ni bagwi, Puri no develop khainani bagwi 500 crore announce khai rwkha bo state hwnkhe Orissa, Orissa friends song. Puri bo jaga hwnkhe Orissa o. Obo chwng saimano, aboni bagwi Orissa state no khainai jehetu. 118 number friends song, a new Fit India movement. Tamo a new Fit India movement will be launched. Launch khaijaknai uphuru, 29 August, 29 August friends song. Sini 119 number, who was conferred the King Hamad Order of the Renaissance by Bahrain. Friend, omo Bahrain kaisa country, ah jagani wngkha king tongo, ah jaga King Hamad Order hinwi, bo sabai conference khaikha, conference khaikha hwnkhe, friends song answer, Narendra Modi, friends song Narendra Modi bai. 120 number sini, which state roll out Mukhyamantri Parivar Samriddhi Yojana? Friends song, bo state roll out khai, roll tikhlai rwkha Mukhyamantri Parivar Samriddhi Yojana hinwi na friends song. Bo state Haryana. Tamo omo, 6000 manai per year bosoro. Obo wngkha eligible family je mane o wngkha Mukhyamantri Parivar Samriddhi Yojana o eligible wngnai rok borok, bosoro 6000 khe manai hinwi sao. Bo state Haryana. Hwnkhe friends song, je ang o jaga o je kwbangma je wngkha rwi rwkha je scheme, a scheme rokni norok, scheme rokni bumung nanai nai togwi nai net o search khlainai a scheme ni sombonde pura porina nangnai friends song. A scheme ni bisingo chini romdi, May, June, July, August tabuk choli tongo. August o motamuti koyekta scheme launch khaijakha. Hwnkhe July o to onek scheme launch khaikha, launch, scheme kaham kaham. Hwnkhe friends song o scheme ni sombonde object, o scheme ni object ba uddesho norok saimani nangnai, launch khaimani date, sabo launch khaikha, oborok kisa saimani nangnai, bini sombonde porinai nangnai friends song. Hwnkhe bomhai o je current, ba o recently, bomhai scheme launch khaijakha, abo ang nokno sajaswk list ri rwani friends song. Hwnkhe tinini bagwi aswkno haino hai teisa hambai nokno. Jodi no ani o video nai norok kisa ba nokni lab wngkha hwnkhe norok ba profit wngkha hwnkhe, like khairidi friends song, takheno subscribe khaijak hwnkhe subscribe khaidi friends song. Hwnkhe tinini bagwi aswkno.